amandık dileyim barına. Toktosundun gül kızı, toktol boy töksün camığa. Bel örüp çıkkan kızımdın dem koşkular demini. Dağıntağan bugün zalkarım, danışman elim gemime. Ey böyle. Azamatlardan gem kalbay, ak sanatırdın gel karday. Ak dilden ırım sunayından aladı kırgız çerini. Kızlardan calgız çıktı dep kımbadım elim geyive. Tümün kırgız koldosun bugün tütömün 11'i şeri. Ağırası şu bayanım, ay dışta calgız kız buldum. Eyvallah. Aylanıp uçup get almaz, ay dıştı süygön kış buldum. Ay dıştı süygön kız buldum. Eyvallah. Can düğünüm dalay pulpurup jaz buldum gedi kış buldum. Eyvallah, şuraya oturunuzlar. Akmattan hep kutulup bugün akmat ofkama cüp buldum. Lüllü Memacan benim başta dokşaydı ya. Amandaşayın min jolu, salamdaşayın gün boyu. Amandaşun ey antkenin, tirilüktün ey simvolum. Bu ömür bilsen tegerek, gönüldü süysön geremet. Sayran bir kurşa turmuşta, sayasat aytıp ne gerek. Sayran bir kurşa turmuşta, sayasat aytıp ne gerek. Түш тоқшойт бүгін құш қолға, құш болғын бирок мұш болбо. Жадырап келчи жаз болып, жарығым изат қыш болбо. Ырдаган жанға жұп болдың, ыйлаган жанға жұп болбам. Ахматтар жаман жан емес, ахмақ бір жанға туш болбо. Ахмақтар жаман бала емес, ташмат бір жанға туш болбо. Айтыштан издеп өзіңді көргөнүм болчу изатым. 30 жыл бою өзүңө бөлгөнүм болчу изатым. Адырдан гүлдү сен үчүн тергеним болчу изатым. Мөгдөтпөй сыйлап алайын, мөлмөлүм
bolçu izatım, mölmölüm ay bolçu izatım. Ardağım izat güyösün, akak tiş menen gülösün. Gülöngüm bayan turganda, sen güykölör menen jürösün. Aşığım mizat toyloysun, ağın sulardı boyloysun. Urungan arkar turganda, sen ulaktar menen oynoysun, ulaktar menen oynoysun. Jaşodu kança şat baldar, süyüge jüröt mas baldar. Ömürleş bolup aluga, özüňe mendey asbaldar. Kara bir sarın akbaldar, arganda işke takbaldar. Kara köz senin kadırın, kayaktan bilsin jaş baldar, kayaktan ay bilsin jaş baldar. Al mölmölдүн сиңдиси эми жооп бер. Токтоосун аксакалырда кандай катка жооп болсун андай заттан кол чаап сүрөп отуруңуздар. Айтыштын ак жылдызы, аксынын булбул кызы Изат Айдаркулова. Мөлдүр суудай ырларды мөлмөлүң анда сайрасын. Eyvallah. Güykölөргө коргулбас гүйлөнгөн бүркүт кайдасың. Улуу элге келгенде умтулуп кызың сайрасын. Улактарга коргулбаста урунган аркар кайдасың. Эвиң гана тауып көр, бүгүн берерке кыздын айласын. Aylаңды табам бер қара, ашықмын изат мен ғана. Демігіп тұрам сүйіден, дем беріп тұршой ел маған. Орусам болчу сен табам, оймоғо сулу сен ғана. Жеңи жоқтыр өлүш үчүн, жакындап жаным кел мага. Токтосун төрөлүш үчүн, тостое бербей кел мага. Жаркылдаң изат борбордо, жарышып чыктык чоң жолго. 7 миллион эл болдук, эч ким батпасын ойлорго. Кең Бишкек деген борбордон, комуздуң алдык кол-колго. Серьезный еште кылалы, 8 миллион болгонго, 8 миллион болгонго. Агайын элге келгенде даң ашынып кетпесем бала. Айтайынан да жоңду баян акын бер кара. Баяндай болгон акындын жымыңдап турган көзүн көр. Элди жыргатып турган сөзүн көр. Eyvallah. Ашыгып кетпейм баяным, алдамчы болот сезимдер.
берди болсоң өзүңдү. Айтыш бүткөндө барайын, байгени берсең алайын. Алган байгени коротпой, атаңа берип салайын. Комустун кылын чалайын, кош жылдыз болуп жанайын. Өзүң келгин деп жатпайбы, бул макул дегениң агайын. Айтышка бүгүн эл күбө, ашыктыгырын көргүлө. Буйурса жеңи жок төрөлөт, бешик тойго да келгиле. Изатым шекер бал болсоң, асманда жарык ай болсоң. Üşügön sonun turbayбы, sendey жылытар адам бар болсой, жылытар адам бар болсой. Филармонияга келгенде сен философияңды баштайсың. Халк алдына келгенде хан кызындай мактайсың. Үйрүлүп түшүп демелең үр кызындай мактайсың. Ак маржан гөөхардайдан аярлайсың, барктайсың. Ушундай жакшы сөздөрдү тымызың келип өзүңө баян тыш жакта негең айтпайсың. Азыр күчөнгөнүң бекер кеп, акматым күчөнсөң делеңе жакпайсың. Болду биз темабызды буралы. Токтосун атам жөнүндө толук кыргыз элимдин бүгүнүң уккусу келет той кулагы. Экөөбүз сүйөм күйөм деп жатсак, бойдок жигиттердин биякта кимге болот той убалы. Эми кагылайын калайык, ырарнаш керек көңүлгө, сыярнаш керек көңүлгө. Тыныштык болсун жеримде, туруштук болсун көлүмдө. Албетте токтосун атам жөнүндө, токто деген ысымды. Уул токтобой жатканда эгерде балким өмүрдө, токтосун деп ат коет. Уул токтош үчүн өмүрдө, азыр токтосун, токтайым, токтогүл, токтогүл, токтожан деген ысымдар билем толуп жататтой, элимде толуп жататтой көбүңдө. Андыктан кагылайын калайык, мен айта турчу ырмына, комусумдагы кылмына, мен ырдын башкы сабын айтайын, силер токтосун деп тургула. Токтосун деп тургула, бул бата балким булдуба. Жарты зал элим келиптир, келгиле жалпы аракет кылгыла. Биримдигин элимдин чачыраткандар, бир үй бүлө болгон соң ажырашкандар. Кыргызды кыргыз ушинтип бөлгөндүгү, кыргызды кыргыз душмандай көргөндүгү. Мамлекеттин кадырын чачкан жандар, элди жерди кенди баарысын саткан жандар. Менчигиндей мекенди баскан жандар. Пикет менен митингде тебиштик болду. Азап кайгы күндөрдө көрүштүк болду.
Тоқтосын деген атабыз бейіштік болды. Тоқтосын Айтыш деген ырмайдан бүгін ағайын елген ырмайрам. Елдің ақ батасы болбосо ақындан шықмақ ырғайдан. Өмірін арнап өнерге өтті бізден бір қайран. Тоқтосындай атама толордың жүгін беріптір. Тоқымдың ұққан адамдарда торғойдың үнін жеріптір. Адамзат тұрғайырына ақ мөңгі дағын еріптір. Авазы шаңшып шыққанда атамдың үнін ұққанған ал тұрғай ақ бұлдағын о келіп. Ey barakalla. Баяным жамандықтар болбосын, сені жақшылықтайып қоштосын. Ар бір қырғыз баласың, атауысқан оқшосын. Мен тоқымды яқын болғанда, тоғелді сүйгөн жүрегім ошо тоқтосо мейлиң о тоқтосын. Ey barakalla. Разылық білдіребіз.